Selamat berjumpa, selamat sore. Nah, kita intip untuk sore ini. Sudah tiga alat yang berjejer. Sedangkan untuk Neo Musik sudah mengalami finishing. Dan warnanya nggak biru kayak kemarin itu, udah diganti oranye. Sementara Putra Asia dalam tahap antri, udah di-start. Sementara untuk Nazia Musik udah kelar. Dia udah di sana, ready. Ini warna Nazia Musik baru. Warnanya beda dari yang kemarin ya. Kalau kemarin dia mirip bendera Prancis, sekarang udah nggak lagi. Nah, ini ownernya ini. Ayo. Rahmat Alpian, makat ndeq tulang aja side. Batur-batur lain-lain semeton. Aku masih turut batur laeq. Putra Azia baru lagi dipolosin. Warna Neo Azia baru keren. Orennya tuh ngena itu. Rahmat Alpian, siap, siap bosku. Sai tame leq Nyurbaya lemaq? Iya, Dirot. Mantap warnane, Bang, cerah saya pe channel nih. Channel itu. Rahmat Alpian, Azia Musik malik maraq pirano. Enggih, saudara. Nyurbaya Lingsar, pas kecime gentara lain deh, inget ke. Julia Astri, mbe tamiku, Bang, leq markas toko baru. Bagus warna sanani deh Azia ketimbang saq wino. Aoq. Wino leqan biru, leq samping no jarin. Iya, monoton. Nani jaq baru mantep nih. Rahmat Alpian, aoq, saudara. Julia Astri, mbetan melu nani Dika leq Putra Azia, Elin Azia. Rapa Melang, assalamualaikum, waalaikumsalam. Ndaq ribut lalo ah. Yo Dirot, girang ite ngisi leq Putra Azia. Oh, Nazia jari nani. Rapa Melong, salah ruan nani jaq, aoq, nani jaq cerah nani. Julia Astri, sangkun Nazia Musik Dika, Nazia, Nazia taun. Apa melengkah ribut aoq. Iya Dirot, aoq Bang, jemaq siq ne lampaq Putra ampoq temilu, siap bosku. Ngebatah lemaq leq jawab Putra, Yudirot. Siap. Lagi pasang tweeternya. Tweeternya udah kelar. Nah, ini gati 5 menit, 5 menit yang lalu nih. Rapa Melong baru temulai. Julia Stream, betan ngejob ni Dika, eleq Nazia Musik. Yo, di Road Society lueq ni. Ramai. Putra Azia, ndeqman taoq konsepne berembe. Lemaq tenggitaq. Ten Rian atau Anggi ndeq taoq aran Rian. Anggi ndeq taoq aran Anggi endah. Sai, sai side? Yudi, Yudi ni jaq. Karing ape ndeqman Nazia tuh Jahari wah. Warna saq baru. Iya warna. Ai live ni ndeq cara manuk ni. Yo. Dara Official. Mangkah me-live ni. Mangkah me-live. Hah? Met singgaq, teman-teman. Kita mau singgaq tripodnya. Mate murid tak teh. Ayo dicabut sebentar, sebentar. Nah, aku singgaq. Jangan tepasang stiker malik, Bang. Ya, siap. Yang tepasang sih ndeqn polos jaq. Ini mah jadi stiker. Untuk Azia doang, Nazia wah jadi stiker. Solah. Maraq laeq eton, ten tinggal, naoq, iya wah. Nah, bahasa laut ni. Jelas Tri. Rafa Melon, Bang, warna putih coba rudal. Maka putih rudal ni sing denggitaq nah singan ni. Rudal ni putih ni, putih corak, estetik. Sahril, Bang, malik ojok Azia, Bang. Rahim mau dicat warna apa, Bang? Nah, diketaoq sini jaq. Lemaq tegitaq nah. Masih di dalam pemikiran. Ruru jaq dominan ungu ruru ni. Assalamualaikum. Yo, ndeqman jari. Ajian ni, pok sekarang lalu be naik kanan ni, mak tane. Be naik kanan ni, tukang cat no. Masih pun be lain ane, kan ndeqman jari ajian ni. Ndeqman jari ajian ni, pok cetan karangan, anu, mudi karangan samping, ndeqman. Rafa Melong, udah ada. Sepil amin julu, amin, amin lalu benasi. Dengan dasan baru lasing aku suka nggih. Coba jaq traktiran bakso siq bos. Ane jadi personil. Oke guys, kita sepil Nazia Musik ya. Nah, nah, nah. Ya, iya, nah, Nazia jaq bejulun, nah, anu, wi, bejulun jari. Oh, iya, rue, nah, ni. No. Bagus rue ni. Iya, araq ungu kombinasi orange. Dia pakai enam warna ya, coy. Dia ada kombinasi warna ungu, putih, kuning, merah, hitam, sama orange. Aoq. Salah ndeh, gelen ndeh, marunin Angga, Angga Sengkerang. Gelen ndeh. Berembe untuk Nazia, saudara. Oke. Top. Logo channel ndeqman tepinaq, bosku, masih leq samping-samping doang. Nazia jaq ndeq putih rudal ni, wah. Arya paling bagus sound Nazia. Duit jaq Azia sol. Iya sih. Ya, cuma mungkin kemungkinan ini warnanya di prak capok. Warna beda. Itu kenapa ndak ada ciprat-cipratan jadi Nazia itu? Ndak ada. Nanti dikomen nanti sama itu. Nanti dilihat sama tukang ritmenya itu. Pembedanya. Harus ada lainnya ya. Oh. Biar ada pembedanya. Ada ciri khas. Oh, hijau ini. Nah, ini di balik layar ya, ini yang telah mengecatnya ini. Ada Mas Engot. Ini sejarahnya dipanggil Engot, saya nggak tahu. Ini saya asal nyebut-nyebut aja ini. Dari kecil ya. Oh iya. Adi nama saya, tapi dipanggil Engot. Adi, Adi Engot, no? Oh, iya. Tapi mau tanya cuman ukuran celananya berapa? Tapi keng saya ini agak tipis ya. Ya. Kayak ronda nih kadune. Hah? Kira beli tahu isi lah. Lima. Tahu tina enggak di ronda. Nah, lagu bayar. Tahu tina. Ya, Demak mana? Aru, aru Demak gede. Oh, jaya kejebanan ada ya. Aru apa? DP. Tahu bayar kok. Bos, aneh bos, ulin bos. Ya Allah. Weh, dalam darah DP den bau bae, den bau. DP, DP, DP. Pokok Demak aru pasti. DP bos. Positif jadi besok ya. Gimana untuk warnanya ini, Mas? Ini tergantung bos ya. Kita cuma diarahkan. Diarahkan ke alam barzah. Sadu ni maiq ruan nani jaq, wi bian solahan Nazia. Aoq dengan nani jaq lain si dengan. Saq wi ni tesapaq, biru tesapaq wi no. Nani jaq, oh, lain coy. Ini jaq. Iaran, iaran anu no ni. Oren masak gedang ini paran, bahasa anu. Biru percak. Ya. Terus ni Azia yang baru ya. Ni Azia. Ya, pinggirnya. Ini action lalu ondap. Ya Allah. Pinggir kirinya dia pakai oren masak gedang. Warnanya itu agak gimana ya? Dia cerah-cerah. Mantep, iya wah. Bang, dek itulah kele Azia. Ini kan dia Azia tahu ni aku ni. Ini ke nyuting. Gawean ni. Sedua ni malik ruan nani bian jaq solahan Azia. Oh. Manis, tadi mau nin seru nir. Manis kayak aku. Nah. Aneh, kita celana mek ni pink. Lah. Ondap asli pink jamaq run celana. Terus kerempeng tukang cat ni suruh bos traktir bahasa restoran. Timaq-timaq meriaq meni, bos. Kuat ngacil. Sumret. Wak pecut. Manis kayak piawak. Kayak putih. Kesalah Twitter. Wah sambung lagu dia. Langsung sambung. Hebat. Bau terangan sekediq. Bagus ruangang merenin bahasa nangga aja. Ningga bagus ruangang. Oh, ngeloh genjah ke warna putih si ronda. Bos ngecen dia. Dia tahu pasang dulu anu stiker meno. Lemaq aru juga ada pasang stiker meno aja. Untuk stikernya dipasang besok ya untuk Neo Asia Music. Nah, mungkin soalan tukang cetan mesaq tuh. Mesaq tukang anu stiker. YouTuber ni ndak ada ni mana. Yagi, Yagi, keh nabuh julu leq PTC leq Meton. Ndeq naraq personil ni nabuh. Oh ya, ya, orang YouTuber. Rapa, araq putra deh, ndeq man. Azia Musik. Production. Azia. Itu kan Azia Production. Azia. Azia Production. Ah. So, iya, Azia Production. Imeng, ya, ya. Azia, Azia Production juga ya, Yerin. Azia Production. Oh iya, Azia Production. Ah, production itu masih dipakai sama Yerin. Yang terubah, anu, Firman ngubah channel, berubah. Aku, kalau saya channelnya dulu yang Azia Live Musik ya. Jadinya dia berubah jadi Prebon ini, Prada Reborn channel. Sare Lab App, oke. Bang, solahan mun rondap si kita daripada Santia. Untuk Putra Azia yang lagi dipolos-polosin. Nah, nani mu sai jok sila teketo, mana? Bagian tukang kerak. Eh, no kan casamu, Ian. Oh. Azia Musik TV Official. Oke, lupa. Sai. Channel Mitra Azia. Ini masih di ketak-katik anunya ya. Ya, guys. Balik bilik terombak ke Azia Studio non kelima. Kalau yang Azia Lab Musik itu udah dirubah ya, jadi anu itu, jadi Prada Reborn. Dan ini araq malik Azia Musik TV Official. Di Prada Reborn, Prada Reborn Channel. Ah, iya. Ini ya, kalau saya menilai ya, ini udah nggak jadi Perancis ini. Ini kalau dilihat sih kayak mirip Optimus Prime. Oh, ini Andi, seberatan anu nih. Mirip Optimus Prime deh itu ya. Baut. Yoslina, mantap, wah sangar, bos. Oke, bos. Aran jari lempeng no, bos, lagu channel na Azia baq sepil sekali ndeqman tepinaqan. Ndeqman tepinaqan ya, channelnya lagu-lagunya belum jadi. Masih dalam proses. Mandi dong. Bilang aja. Mandi aja. Ya, kuncian udah begendang bareng. Jadi takut. Oh, gila. Bun, Bang Cek tanpa takut kotor. Nah, ini tanpa takut kotor, remis. Dia ketak, bosku. Ndeq ku tao. Weh, saq ndeqman sembahyang, sembahyang tuh, wah maghrib nih, coy. Saq ndeqman sembahyang maghrib pade sembahyang julu. Truknya juga lagi diperbaikin, tadi udah pasang lampu baru, tinggal di-cutting matanya itu biar serem. Sangar. Estetik keren ya. Estetik. Aneh, burung mbilin akah-akah ane leq bereng no. Ah, burung ini. Tembok tuh nakah. Beleq-beleq lah lo nakah. Ah, ini wah aneh. Nah, lamun naq niatan pinaq tweeter saq leq Nazia no jaq bedeng coba anu, nah. Bedeng semenoq, nah. Bedeng dasar mu cipratannya itu kuning-kuning itu biar estetik juga. Kalau jadi sih. Piran main Prada Reborn, Bang? Prada Reborn jawabnya dia hari Minggu, Senin. Malam Senin. Sama LH. Itu taring. Lambe biasa, anak gocek. Alparizi, abotku mantap aja, Bang, sawah lain permainan. Ya, mau nggak mau harus diterima, Mas Bro. Yoslina, piran araq jawab jok Praya, deq malah boyen, Bos. Deq ketaoq jadwalan. Yoslina, piran araq jawab jok Praya, deq mantap. Rafa Melak pade sembahyang jelo doan aden dasaq geler sot. Amin. Taun deq geler due silinder. Rekengan maiq doang nih tukang cat nih, nih ODP doang nih. DP banyak doang ini tukang cat-catnya ini. Ben lai. Eh, kurang bereng nih leq samping ini. Nih. Hah? Oh, di sini ada Mas Rama. Kita kedatangan tamu dari Rama Band. Ramu, Rama, Ramu nih. Rama Band asal Sekarteja, Sekarteja nih ke. Sukaraja. Ini Rama Bandnya datang menyaksikan Azea lagi dicat. Review diesel Azea Tia. Dan jane pria wah ni lamun meni bahasa nan. Review diesel Azea Tia oh ni nan jane pria le Fahrul Alpian. Review diesel sambe bosku. Aku jaq tetep ke mbe-mbe meleq maq review am doang. Ha. Sambe. Saya. Ya. Untuk dieselnya wis pakai Power Zone iki. Wis iki Power Zone PG 13800 DE. Iki dua silinder yo. Satu kali job 200.000. Piran cek sound transformernya? Ndak dia cek sound ya. Lanjut langsung main dia. Kenapa beli Power Zone ya? Karena dia dari sini ya. Ini dulu yang kecil cabai rawit itu. Nah, yang kecil cabai rawit itu dipakai sama Azea dulu tahun 2020. Ini 2018 nih dulu. Dipakai yang merah ini karena terbukti udah kuat sampai sekarang bertahan udah berapa tahun. Jadi makanya dia beli yang baru yang ini. Nah, itu dia yang dua silinder ini, yang satu silinder dulu ya. Nah. Ini yang satu silindernya itu 9800 watt. Sampai sekarang masih boleh lah. Makanya kemarin kenapa beli ini ndak beli Honda, katanya si ownernya nggak beli Honda karena ini ada jaminan kualitasnya. Alfarizi Tiara di Satawan nggih. Fahri Alpian kita ke Cimol salah nu, ke Cimol lain nu leq markas lama taon bosku. Jarine saq eleq te markas baru nih jaq saq telu nih doang nih. Nah, ini dia yang di markas baru saat ini adalah ada tiga pasang aja. Nah, wis iki yang di sebelah kiri iki ini Nazya. Oh, udah ada nama channelnya di situ ya. Ada Nazya Production, ada Panduri Record, ada Nazya Kreatif, ada Putra Azya Official. Lanjut bikin garisnya dulu ya. Kalau yang lihat-lihat, lihat aja di sini. Lagi bikin garisnya dulu dia. Kita live-nya sampai baterainya habis ya. Kita ngejos aja. Biar ngelihat gimana dia ngecatnya. Nah. Bang, spill pemain depan. Pemain depannya siapa ya? Udah pada pulang tadi. Dia habis nyetiker. Nah, kita lihat aja ngecatnya kayak gimana di sini. Bang, bengkah ketinggian peradai pade mirip-miripan, cuma cendeqan yang segede. Ini tinggi lalo. Anape bin bos Rama Band ya, nggih. Om Nazia ndeqman jari, bosku. Om Nazia lagi diproses. Rapa melong, Bang, dengan susah doang si asik ni bale. Apa-apa jangan susahan, no. Sahrul Wajdi. Leq warnan santai nggih. Up, geng. Semangat ngonten ya, Bang. Oke, selalu ada pegawean, saudara. Andi Irwandi, saya pian Aniton, masih Bos Azia. Rapa melong, dengan susah doang, siang ini balik darat ada mandi, leq padaq ni. Anu lah singan, laut no leq mandi. Batang kecimol, ndeq metulak leq Azia jaq, Bang. Cuma tentang tie. Nah, iye gati. Itu adalah jawaban yang sangat tepat. Jadinya, saya sendiri walaupun udah nggak main di Azia Musik, tapi tetap saya sama bosnya. Soalnya kan saya itu ketemu sama bosnya dari dulu pertama ini kan bekerja di stiker, baru jadi, baru terus main kecimol. Jadinya kalau saya itu pribadi, kalau nggak main kecimol atau libur atau bulan puasa, nggak ada job sama sekali, itu saya tiap hari ke toko markas saya jadi tukang cetak stiker gitu, bagian pasang stiker, spotlight, nyetak, dekal, cutting. Jadinya saya tuh tiap hari walaupun nggak ada job, saya itu. Terus pagi-pagi sebelum jalan tuh saya kerja dulu, baru main kecimol. Jadinya saya itu nggak fokus ke kecimol tuh ndak. Jadinya banyak yang tanya, "Kok teman-temannya bubar, sementara sayanya masih di sini. Lah, saya kan kerja di sini. Walaupun teman-temannya bubar, ya saya ngikut bubar juga. Jadinya ke mana temannya itu, ke situ saya nanti. Mereka main ke mana, saya ngikut. Jadi sama bosnya juga ada dukungan. Jadinya dia nggak bilang apa-apa, nggak maksa ke kita untuk main di sini, ndak. Jadinya di mana-mana sudah katanya. Andi Irwandi, oh mantep Ton, berkarya terus para pemain Asia. Nggih, siap bosku. Fahri Alpian, papah mbe taoq lokasi ente, eleq anu, eleq markas baru nggih. Di markas barunya yang di Sekarteja itu yo. Bang, leq Bodak jaq, ye lueq aiq Ton ye, lueq aiq. Batak Kecimal semangat, Bang, terima kasih. Andi, aiq rapa Narmada ye kadung siram leh. Aoq, kena, kena. Batak Kecimal ngonten di Pamor endah, Bang, soal kan lueq pindah ke Pamor. Aoq nggih. Yang pindah ke sana kan ada Mas Satui juga, ada Mas Nanda, ada Ijang Suling, ada pemain ritmenya juga, ada juga Farhan Randika dia ke sana. Nggih, melat ngonten juk Pamor kita batur-batur lain laguq dia menarik sempat waktu juga tuh lemaq saq rapetan jawaban pasti kita ke sana ya. Digas. Insya Allah. Warna tweeter nih dia estetik putih, jadinya diciprat-cipratin sedikit sama cat. Nah, ini lagi koordinator bikinin stikernya ini sama bosnya ini. Ini udah tukang cetaknya juga. Zamzami, Ijang ndeq pade Ijang endah, pindah dia. Sepil Putra Asia bosku, geng. Oke bosku, belok lagi ke Putra Asia Kilo ya. Nah, dia untuk Putra Asia dia masih putih polos. Jadinya mau diputihin dulu untuk warnanya besok pagi ya. Besok pagi dia dijos pukul 8 pagi itu sampai malam. Yang mau lihat Putra Asia, warnanya Putra Asia, besok saya live. Tapi kalau ndak ada yang mau, saya nggak live gitu. Ini saya cuman nerusin komen-komen di Facebook. Cuman nerusin komen Facebook katanya, nanti kalau lagi dicat live ya, oke, saya kabulkan. Patah Kecimol, Azia kance Pamor, ye pade estetik doang stiker. Nah, nggih, bosku. Ciri khas. Rapa melong, Bang, segera tinggian Pamor daripada Azia nani, harus dong Azia lebih tinggi, sesuruh bos. Dia ketak bae dengan Fahri Alpian. Bang, masih penyok-penyok atas saq geriq Azia la, nasi anu. Wah, wabih telah selapuq wangkah wasolah doang. Faisal Kun, aku dari Lombok Timur. Ya, siap, bosku. Kembe ni. Hah? Kembe. Nyaman. Kembe. Bacu. Ayo jauh. Aku baru. No, sesedaq no, es no. Susu, susu, susu. Ah, oh. Kilo kan? Apa? Kilo kan? Wah. Anu, dia tadahan jari nen. Wah, ndeq tepen ndeq semel, aku jaq ya, oke-oke doang, aku leq teni ya oke-oke doang. Dah kak ndeq main aku begawe. Soalnya ya gawe memang stiker. Ah, lemaq bilang konten. Aku jaq ya netral jari ini. Milo ke lemaq milo. Rapa melong, mbe jaq tang kebalik Azia laeq araq video, aja nge-share laeq. Zamzami jang ndeq milu leq Prada, milun lemaq. Lemaq jam pertame ne milun ye. Fahri Alpian, wah juk Pancor tuh ya, laguq ndaraq dait kute markas sen. Ndeq naraq lasingan markas laeq mungkin taoq, markas baru taoq dan kumpul. Opip geng, Tiara jaq mbe taoqn main bang, leq Disia Musik. Faisal Kun, bang, markasnya bang, ya nggih. Ya. Lagi masih digasruk-gasruk aja ini ya. Jadi anak kecil mall itu ya aktivitasnya kayak gini, bukannya di rumah terus ada job keluar, nggak ada job di rumah itu enggak. Kalau ada sesuatu ditugaskan dari bosnya, pasti ke sini datang gitu. Ya gitu deh. Il Sipit, sepiran job Prada bang, job Prada ada juga masuk. Ada yang seru nih kayaknya nih, di tanggal 1 ya. Tanggal 3 mungkin itu malam Senin itu dia sama Lombong Harapan di Pelambi. Karena gocekan sih. Di situ dia besok. Yang mau dengar ya langsung datang aja ya kawan-kawan ya. Di sana ada pemain ex Azia lama. Kita reunian di sana. Termasuk saya juga di sana ya, oke guys. Fahri Alpian, belian Megantara saq baru daripada Azia. Ya, Megantara memang paling terbesar. Makanya disebut Sound Gajah dia karena dia paling besar sekarang ya. Mantap. Oke, biar semangat bang. Terima kasih supportnya kawan. Sekartaji bagian mana markasnya bang? Dekat pom bensin tuh belok kiri ya. Kalau side datang dari arah Pancor, jadinya kalau ada nemu pom bensin Sekartaji atau Jun Motor itu side belok kiri, nanti di situ ada dia. Atau kalau tahu Azia Stiker perempatan itu side belok kiri di situ. 50 meter dari sana Azia, di sana ada markasnya. Rapah melong, dendeq ribut, ndeq ganggu saudara. Ndeq teganggu. Faisal Kun, markasnya ada di mana? Markasnya ada di Sekarteja, Lombok Timur. Bagi yang datang arah dari datang Masbagik ya, Masbagik ke timur terus ada perempatan Azia Stiker di sana. Nah, side belok kiri langsung 50 meter di sana ada markas baru. Ada ditulis juga Azia di sana. Kasiron Maulana, sai jadi pemain Azia saq nani bang. Nah, untuk pemain Azia sekarang adalah para pemain Azia yang dulu. Ya, itu. Jadi pemainnya yang sekarang. Farhan Alpian kait, oke. Channel Lombok, bang, burung tujuan Azia Musik, burung. Laguq mun araq bani ajin jaq tejual nin bos, ndeq taoq no jaq. Berembe odap. Nah. Picture Tram, ye tesalin cat nih bang, nggih. Ye tesalin, ye lainan warnen saq nani jaq. Lebih cerah dia. Rapah melong bang, kirim sepila tak milu, mungkin lo ngonten kemarinnya ke sana. Ihsan Agamawan, mbe laeq de main berkemalaman nani bang? Ndeq naraq job malem nenggi. Belum ada. Teguh Murni, solahan saq laeq Azia Musik, apaan kene ne bos? Apaan solahan? Coba diutarakan dulu. Channel Lombok terkenal sampai luar Lombok. Siap, bosku. Pira mahar, Abang? Maharnya untuk ke mana ya? Tergantung lokasi. Fahri Alfian, araq amaqku saq semet belo nu ente hayaran. Teguh Murni warnen, Bang. Oh, nggih. Ndeq ketaoq laguq tergantung selera ya. Ilas Agamawan, belen Padli, Bang. Padli, Padli leq kamar entah nyeken ngonten. Rapa Melong, memang Megantara itu besar. Sana aja. Sing Rapa ya neno hengat anu lah singan. Neno hengat semana? Neno hengat sound Megantara baru. Big Zer Tram, araq ke job Azia Musik feat Prada Reborn, seru gati run. Engke mbe lamun araq. Biasa wah, batur doang saudara semua. Abik, mbe taq markas Wapanza, Wapalza, pade kance pamor. Kan semeton. Sound saq tien ndeq dapet Azia ti, Bang, ndak dia. Yang ini Azia ini. Sound Azia udah jadi dia di sana dia. Yang oren itu. Sahril, Bang Dika pindah ke mana? Ke Nazia Musik. Didik Pino, Edo, Lombok Tengah. Oke, bosku. Channel Lombok masih lebengan tia, anggih, bosku. Hari TV Official, wah tecet Azia, Bang, nggih. Niki Azia yang baru niki. Nah, yang di depan sini itu lah Azia yang baru itu. Ini Azia. Kasiran Maulana, semangat terus side saq ngonten, semoga berkah dan lancar rezeki de, Bang. Terima kasih banyak, amin, amin, amin ya rabbal alamin. Gunggung, wah baikan sama bos kah, Bang? Wah, ndeq araq masalah sebenarnya, semua aja salah paham. Sebenarnya ndeq araq masalah, cuman karena salah paham jadinya masuk media, ribut jadi di media. Padahal udah ndak ada apa-apa, udah kami saling ikhlaskan kok. Dia juga bos kami, dia juga orang baik, jadinya nggak pernah salah di kami juga. Big Star Tram, maksudnya bisa silaturahmi gitu kalau ada job aja sama Prada. Siap. Siap silaturahmi, siap kolaborasi. Channel Lombok, Farhan bilin pindah, pamor. Ding kelas bottom, assalamualaikum, waalaikumsalam. Efek ini dua terus sampai. Makan-makan, kena-kena. Oh, channel aja aja. Fahri Alfian, Megantara wah tebeleq dait beleq unin ape malik? Ape malik? Lemaq teminaq sound anu ite, sound jerapah. Nazia mana, Bang? Ah, ya, siapa mau disepilin Nazia nih, angkat tangan dulu ya. Kalau ada tiga orang yang mau disepilin, saya sepilin. Faisal Kun dia. Oke. Dika. Channel Lombok. Tiara ambilin main terus. Tiara ke Desya Musik. Gunggung piran main Azia lemaq Senen. Ding kelas bottom. Wow, sound baru tie nggih, bosku. Eh, pada ngaji tuh. Habib Henry jambe bang lain pindah. Habib Henry pemain depan. Dia ikut sama kita, ikut di Prada Reborn. Gunggung hadir, siap, bosku. Putra Azia ambe, Bang, siap, bosku. Kita belok ke Putra Azia. Weh, saiki ya. Fahri Alfian, aku nih angkat tangan. Oke, siap, bos. Tinggal nunggu satu ya. Kalau ada yang bilang mau lihat Nazia, satu orang lagi, saya pindah ke Nazia sekarang langsung. Ariandi lagi di mana, Wan? Ini lagi tuh di toko ini, baru habis cetak stiker. Aku nih kabur juluq, pete kepeng. Sahril, Sandi pindah ke mana? Wi, apa jago kecil molin main aran, lupaq karan. Zania apa jagaran? Zania Musik mungkin. Bagian Pringgabaya. Gonggong aku yang angkat tangan. Oke, kalau udah tiga yang angkat tangan ya, berarti kita pindah ke Nazia Musik. Oke, siap bosku. Kita OTW ke sana. Mbe tinggal Mega teh ada Elhamania, diketaoq. Isan agamawan beta dan berkemalaman ani diketaoq, daraq job kemalaman untuk Azia Nazia ni. Zamzami Nazia. Hari TV Official, Bang Dika mana Bang, di rumah. Ding kelas bottom. Oke, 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 kita pindah ya. Kita spill Nazia dulu. Ni ya, putaq nyepil-nyepil ni malik, kita pindah cok ni. Ya, nampak. Weh, 37 nintut. Iya, ran moco ni udah cucuk. Ya, oke, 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 oke. Nah, siap. Yang minta disepilin Nazia tadi siapa ya? Nah. Wes iki. Yang di depan Anda adalah Nazia Musik. Gimana anunya? Gimana warnanya? Gimana kombinasi warnanya? Gimana stikernya? Coba komen di bawah. Saya tunggu. Botwe Farhan, Bang. Nah, bisa dilihat kan bedanya Nazia Musik sama Azia. Kalau Nazia ini di kirinya ungu. Kalau Azia di kirinya oren. Kalau di Nazia Musik yang ini orennya di kanan. Kalau Azianya yang di kanannya merah. Jadinya beda konsepnya itu. Kalau di Nazia itu ada ungunya, kalau Azia nggak ada ungunya dia. Bedanya kalau di Azia ada biru. Nah. Saril, Bang Lukis pindah ke mana? Lukis, Ijang sama saya pemain keyboardnya juga Culin gendang itu Prada Reborn. Dika Kecimol pindah jok Nazia Musik. Zamzami, Ijang milu leq Prada dah. Aku sementara dia ke Pamor. Isan Agamawan, mbe lemaq jadwal Nazia lampaq. Nazia lampaq, ndeqman tao job ni ya. Azia warna biru terlalu mencolok, Bang Hen, ya, ketimbang yang kemarin itu agak gelapan, dia sekarang birunya bagus kok. Besok dilihat aslinya ya, hari Senin. Gendang Haino, Jaya. Jaya. Gendang Haino. Hah? Gendang Haino. Tangkin dia. Loh, dia kan seolah, aduh. Laguq ye belo lalo ni tuan, ni bau dia truk mulak nyopot. Truk ni? Dan belipat penuh. Hah? Eh, kena pelengan doang, dia. Anu. Ariandi, Putra Asia sekali wang, coba jas bodak ni. Putra Asia ndeqman tecet, lemaq tecet tao, lemaq aru. Gunggung, belian Nazia. Ndak, sama besarnya, bosku, sama. Cuman saya dari depan aja ya, besarnya sama kok. Om Nazia ndeqman tekerisaq. Eh, yang gagah mbe milu Tiara leq Desa Musik. Mbe markas Prada, Habib Gang. Eh, leq Barabali. Fahri Alfian, mulai tangkep Azia, tiaq laguq ndeqman jari eleq pengasing. Taoq sambut mule, aoq. Zamzami, Dika ndeq bilih Prada milu nie. Rafa Melong terbaik, em. Hazel Production mirip sound pertama Azia Kecimol Nazia tie, iye wah. Azia Loper, full jamaq live ni kakak tuan. Ya pokok suruh joget dengan begawean. Asia Lover, besok kalau mau ke sini datang ya, kita nge-live bareng, soalnya giliran Putra Asia yang digaskan. Datang ndeq maraq. Bang Lawyer hadir. Oke, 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 bosku, terima kasih. Asia Lover di-like mah juluq mah lah. Fahri Alfian, baun gabung te mah tan, ndeq jarang gabung, yang penting ngerasa main julun doang. Nggak ada sistem bayar-bayar di sini kok. Pira lampaq Prada? Besok tunggu jawab Pradanya, bosku, besok kami infokan. Izul Production, walaupun beda bos, silaturahmi harus tetap terjalin, Bang Hen. Iya, tepete, saudara. Kecimol itu bukan buat diadu-adu. Kecimol itu bukan buat ajang geler-geleran, besar-besaran, gengsi-gengsian, enggak. Kecimol itu sahabat. Laun lemaq araq doang penyusah dait, kendala dait, semel saling lakuq, semel saling singgaq, semel saling tulung. Ie aran dengan sejatinya bekecimol. Ndeq nape ndeq menaq beleqan, ndeq besaq kodeqan, tempos, ndeq care meno. Tetap kita saling silaturahim, soalnya kita sama saling membutuhkan. Begitu juga dengan playernya besok kan. Lemaq kan sakit, Putra Zia atau sakit, saya baun saling tulung, saling singgaq, saling ape. Cinta sejatinya, tanah bekecimol. Rapa melong? Diketok kene. Bang B, bos. Itu dia. Bosnya dicari lagi duduk. No, lagi duduk dia. Review gendang, review, review, review. Ngeri warna deh. Asia Lover, insya Allah lemaq milu leq side, ada yang murah sampai malam memote. Gaskan, Asia Lover. Review malik. Untuk Putra Azianya ya masih belum digarap dia. Untuk Putra Azia masih berdiri dia, belum kena sentuhan warna, masih diputih-putihin. Besok pagi jos-josin besok. Big Zer Ekstrem, hai aran seninan Satui no Bang, mantan penyanyi Azia no. Iya aran Mbak Nanda Arista. Ini tukang catnya ya ini. Azia Lover, ronda-ronda BT milu mah. Botwe siap bosku. Apa melong, apa jaunin? Fahri Alfian, araq penghuni itu. Botwe, terima kasih bosku sudah gabung. Kembali ke mantan saya dulu ya. Saya sebut mantan karena saya 7 tahun di sini. Lalu dalam official Beron Azia Musik saq baru, Bang, itu dia. Itu dia. Azia Musik yang baru. Habib Gang, mbe uleq side, Bang, Bodak. Lombok Tengah. Cimol mbe toq nani, Bang, Big Zertrem, eleq Pamor Mania. Baik Febriani, Bang Henry ndeq de milu leq Prada Reborn Brangke. Ya, saya ikut ke sana. Saya ikut lukis, saya ikut teman-teman yang lain. Ada Mbak Fitri, ada Jirin di sana, ada Ijang, ada Culin, ada Lukis, ada Max. Muhammad Irham, iya ruen musik Azia baru nih. Azia Musik saq baru, seriq ruen kan. Nah, ini dah di depan Anda ini ada Azia Musik yang baru. Azia Lover, ndeq ketaon tanaraq anu leq teh. Ndeq ketaon tanaraq rona-rona lewat boyan. Buat we beta markas sama es Prai Darul Falah. Dika mbe tan main leq Nazia. Rapang melong ijar pamor taq nenggih. Eh, gagah siap, bosku. Gimana kombinasi warnanya, bagus ya? Dia lengkap di sini warnanya. Samping, samping, samping ke dendeq teriq, teriq. Putra, samping ke dendeq teriq. Samping ke dendeq teriq. Aoq. Oke guys, seperti biasa guys, kita lagi Ya, Satui tetep di Pamor, Bang, nggih. Sopi Ramdhani. Satui sama Nanda tetep di Pamor. Bot we, taoq de, Bang, taoq markas Nuansa. Ah, nendeq taoq Nuansa, Nusi Gajah. Obib geng, AM Studio jaq mbe tande milu, AM Studio dia pindah ke Pamor Mania, dia channelnya berubah jadi PMG. Bukan AM Studio lagi ya. Virgi Rindro, Roman, siap. Rapa melong be logo NTB Azia tie, gitaq merek nong ndeq manaraq, apalagi logo santai bosku, besok jadi. Azia Lover maiq warne nani jaq, Azia tie kak katon, aoq, uiq. Uiq, ie biru berembe jage warne, jari te-cancel siq bos. Langsung terubah oneq kelemaq. Ie, sopoq jelo ni malik terubah. Fahri Alpian be temen Dika jaq, leq Nazia dan main laguq lemaq pindah ke Prada Reborn dia. Azia Lover dendeq sepil samping, dateng entan, nyoteng. Rapa Melong, tak ada tak marka Desya, Bang, Batu Rimpang. Rapa Melong? Apa channel Prada? Lueq channel, lemaq taun ane. Farhan, belen pindah, Bang, untuk sementara dia ke Power Mania. Cobain kita live betah ya sampai 1 jam. Rapa Melong, sayan ganteng, Farhan leq Pamor, ganteng-ganteng kancen itu. Azia lagi dibuatin anunya itu, dibuatin handle-nya. Pegangan handle. Azia Lover dateng angkaq mah konten. Prada jaraq handle, ada dong. Jadi untuk besok pagi jam 8 pagi itu giliran dari Putra Azia yang kena sentuhan cat. Kemarin warnanya pink, pink Tosca kuning, ungu. Untuk warna besoknya kita nggak tahu kayak gimana ya. Rozi, sound apa saq ni? Ini jaq sound Putra, Putra Azia. Amaq Baok. Piran ngejob Prada no? Ada yang jelo. Nyeken anu. Nyeken te apa no, tepersiapkan. Dias Talpi Kandani, penampakan atau siapa di atas sound nggak pakai baju? Bu Buana, drummernya Nazia itu. Dia habis ngecat tadi, makanya dia di atas. Gerah penampakan dengan. Slow, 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 guys. Nani malik muni. SS nu jelas ada Tuhan. Dah. Rozi. Rapa Melong, bedan ada saya terkenal Prada niki ni naon. Jadinya yang ingin saksikan perubahan warnanya dari Putra Azia nih, besok kita review-review dia ya, bosku ya. Terus habis review, kita lihat dia, pas dia mau final-final ngecat itu kita live aja. Rosi. Tulak ke jok Azia malik kak Tuan. Aku begawean tetep te, Ozi. Dari Azia, dari dulu kan saya begawean di sini. Jadinya ndeq apa tulak main, cuma aku begawean di stikernya. Jadinya di stiker itu saya sudah 7 tahun di sini. Jadinya walaupun kita udah nggak main di sound Azia lagi, tapi tetap saya kerja di sini di bagian stiker. Kalau untuk main, saya sekarang mainnya di Prada Reborn. Aku ngonten doang leq te, Ozi, mumpung bit pegawean baruq jarin ngonten leq te. Sepil Pak Bos jelo kakaton Azia Lover nyegen sembahyang baruq. Arif Official. Betukahan bok Azia dait Nazia, Bang. Ndeq, ie pade bok enjaq, cuma pemain betukahan. Rozi ngeri Azia, iye warna baru ente saudara. Habib Gang mbe leq Sandi, Bang, Saralaga. Rapa Melong coba araq dilah ngentep tie Azia maraq Isyana. Beda-beda selera, bosku. Arif Official, makaq dengkah main leq Azia, Bos. Saya ngikut saudara saya yang dulu ya, soalnya saya udah lama sama mereka. Saya 7 tahun bersama ex Azia Musik yang dulu, jadinya saya nggak mau kehilangan saudara. Jadi saya tetap ke mana mereka pergi, saya ngikut. Rozi absen, sai doang alumni Azia leq Prada. Lemaq kita, no. Lemaq kita hai-hai doang tuh. Ya, mau pindah dulu, mau pindah. Ya. Waktunya kita lanjut kerja dulu ya, bosku. Wah, juluq kita sound. Nah, jarin kita tulak begawean juluq. Nah, di sini kita kerja. Oke. Ini mari senggitan. No, ya, Bos, no. No. Oke, kita lanjut kembali bekerja ya, saudara-saudara. Ya, di sini Azia juga menyediakan decal stiker. Nah, lanjut kita begawean dulu ya. Nah, ada yang tahu ini kerjaan saya di sini. Bukan di sana aja. Ayo kita cus begawean dulu. Nih, kita ke live masang stiker. Nih. Rozi, oke, barek salaman. Lanjut begawean juluq sementara. saingan Ilham. Ndeq tegirang maraq meno, Ton. Tebedagang dilah nite. Jadinya kita mau kerja dulu guys ya, besok kita lanjut lagi untuk live-nya ya. Saksikan tetap Brother Reborn channel juga dari Azya, alumni Azya Musik. Kita mau kerja dulu, jadinya kita goodbye, goodbye aja dulu ya. Besok kita lanjut besok sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.